Hello guys, welcome back once again and aji laga video, notun video te welcome kuri ase. To ekhan sai na nisna aji laga video te bi ekta moi reaction kuribole ase etu gana. Actually etu laga gana to koile 1 month nisna to hoise kura pichete, hoile bi like bishi meaningful aru bishi bhal ase. To ami khan sob aru bi repeat etu laga sabo koina moi reaction kuribole ase. To tai para kurina ase, tai ke bishi salute kuri ase, tai para sai na thakishe koile bishi awaz bhal aru ekdam bura nisna nohoi na, gana tu eman bhal meaningful ase. To ani sob manu tu sai na aru bi enjoy kuribo koina ami khan ke sob para janai di ase. So gana tu purana notun nai, notun hobi purana hobi eki ase gana khan tu. So ami khan Bible laga words aru gana khan. So let's go. Naga manu bhal kuribole cinema hall bon kuri dise. Sob laga hath te cinema hall. Ki sabole mon hoi sob sabo. Ki dikhibole mon sob dikhi. Sob laga hath te cinema hall. Naga manu bhal kuribole wine store bi bon kuri dise. Hoile bi pan komti te sob pai. Ki khabole mon hoi sob pabo. Ki lobole mon hoi sob pabo. Hoile bi pan tamun he napai. Bacha time te bhabna kuri thakise, ketia moi dangor hoi jabo na. Bacha time te bhabna kuri thakise, ketia moi dangor hoi jabo na. Sob laga kam moi pra kuribo. Ki lobole mon hoi sob lobo. Aste aste time tu jai ase. Kali bi eke nisina, aji bi eke nisina. Aste aste komjor hoi ase. Moi laga khud na bikhai ase. Apna jaga jabo na pare. Era bole jaga de na jai. Moi laga sukur komjor hoi ase. Moi laga kan komjor hoi ase. Chuli bi bisi boga hoise. Moi laga pet phuli jai ase. Aste aste komjor hoi ase. Moi to bura hoi jai ase de. Rati din moi bhabna kuri thakise, Naga ekta hoi jabi na. Rati din moi bhabna kuri thakise, Naga ekta hoi jabi na. Christian manu khan ke sai chale, Isor laga nam te sob khai de. Iman vaccine, iman bhal hobo. Christian manu khan ke sai chale, girja bhitor te to iso iso, bahar te olaile pahori. Naga manu, Naga manu, Naga manu bhal kuribole. Naga manu, Naga manu, Naga manu bhal kuribole. So guys, aji laga video tu iman ase, to sai na ami khan bi enjoy thakibo hope kuri ase, bishi khushi ase, bishi khushi para saise. Ami khan product tai ke bi support kuri dibi de, koina etu bi short para janai di ase. So thank you so much for watching.